aziya 11 tarík, 2026 iriya. Gura Ruáingga koumoré misís, Bangladecór kéla, Bangladecór bút, Bangladecór elestin, añárálla honó taluk nái. Bangladecór mazé e fatiye, o fatiye téla tili diyér hoddé iín golotor hotá. Iín hodún fuaingor political. Lekin Jamaat Islam óite, BNP óite, zibá zitibó zitók. Yián zindigi bór manileyó ítara beggín uggúa. Beggín uggúa. Ítarar bútore honó fozzar nái. Nobuzódde ítara, nozanódde ítara, zanileyó. Zetarattí matá nái, siyasot nái. Héen hoilé moto tottí siyasot beci asé fallaiya, héen hoibá fallaiya. Ottó ene, ere bútore, Daktor Muhammod Yunus uddúa, zete dóilla fati táke, zete dóilla fati asé, ín beggín uggúa. Kéyal gorí faron né? Lekin BNP r ká BNP, Jamaat Islam ká Jamaat Islam. Hér bútore BNP zitilé zitiló, Jamaat Islam zitilé zitiló. Mazé maijjé ziín Awami Lig fati asé, híine kenkua kemu goríbo. Yián nofaré hotá. Híine kemu goríbo. Híinde tákibo decór bútore. Ottó ene, hér bútore zodi BNP zitók, Jamaat Islam zitók, Ruáinggaye tanatani dódde ói tákile, ó zobin eri di dá, sidúa meri eri di, guru suda boni, hé, funor mazé les boni, hál farai, doriya háñsuri háñsuri, e matá sára híndila boni zaiba goi, kéyal goijjó. Matá sára híndila boni zaiba goi. Kalla tuáñrattí matá nái. Tuáñrattí théng nái, mazalan loi duñru de. Buzó né? Héto mazalan loi duñri duñri, zobin adde American gór gam fili, ó ar zonor zobin mazé ai, zar zar bote tete girós kualai to sar. BNP, Jamaat Islam, buçor, falana, dosana gora cúru dóijjo. Corom haya nái to, hétolla. Ottó ene Bangladec, yián manilé diki BNP zitók, óde óde Jamaat Islam, Jamaat Islam zitók, óde óde BNP. Kéyal goijjó. Ar hér bútore Awami Lig ziín asé, ín batti batti protest goríbo, kenkua goríbo, ín kessú no háribo. Ottó ene, hétolla hoitó samodde, BNP zitilé bóle añáráre Ruáinggar babote mati zaibo bóle. Jamaat Islam zitilé motte zase añárálla zase honó ekká haz goríbo bóle. E fundu ókkole hotá ín hoóde fundu ókkole. Zetarattí fundu hotá asé, ei fundu ókkolor matá ókkolottí hín hoóde hotá. Buzó né? BNP yó tuáñráre loza di no faribó, Jamaat Islam ó tuáñráre loza di no faribó. Buzó né? Kemor mazé tuáñrar maar dina, bafor dina zaga siyasot goríbolla no. Héra zai de hodún fulor sora golat diya diba, hé? Rasta rasta añára baiba, tar base, bazu fina baiba, fise fise manúic kudún duriba, guru suda maincór fuzzi ain. Hé, zobin hoóre, meri hoóre, gór hoóre, honóke fatta nái. Ar zonor zobinor mazé zai, muçar faáror zongolor bútore zai ar de zase, manúic kudún gore zase fulor sora golat diyai de. Yá baade zase, manúic kudgá e falana, hénga goi guzore, e falana nam, hénga goi guzore. Kutta sudanir maincór fuzzi ain. Kutta sudanir nosol ókkol. Kún siyal ókkol. Tuáñrar hálot ín hoóre zaibo goi niki? Zobin loito hoite, goilto hoile, átiyar dóri no faijjum. Zobin loito hoile, kemor mazé fun maramari di faijjum. Zobin loito mone hoile, loito hoile, kemor mazé manúic mari faijjum. Zobin loito héen hoile, tar bade maiyafuain zena gorí faijjum, misá hotá hoi faijjum. Feçat mazé zaiya de óura zora héen ham gorí faijjum, hín gorí fariba de. Tuáñrar lagi zobin, hé? Añcto no bosór mula tuáñrare hoiyé niki? Tuáñrare maijjé dóijje, tuáñra zobin fili zaijje, tuáñrare átiyar dóribolla noni, tuáñrare honíke mana no goré to. Átiyar dóro goi en goille mottor, e, añí no faijjum, añí no faijjum, añí no faijjum, fundo. Buijjó né? Noóle Mogoré zai fundo goi, ótoi né? Noóle Asisi Kururé zai fundo goi. Átiyar dóri no faille. Buijjó né? Sudir ki sudir. Thur, oi surar kominoti. Átiyar duniyar mazé ekkán sis, átiyar dóra hoódde zinis yián. Foicá di kini no fa, doulot di kini no fa. Hé? Miliyon miliyon dolar di kini no fa. Há, duniyar mazé honíkka no cíka de ekkán hamoré. Híndilla hamoré aziya tuñí bena nahák de zasé, eéñte fáyar de zasé, tuáñre cíkaibólla, zátiyar dóribolla, híndilla manúic toiyar óiye de zobinor bútore, híndilla fati zodi matar de óile, tuñí no zar de óile, tuáñlla zobin ar de meri kiyólla, tuáñlla zati kiyólla, tuáñlla zobin ar de meri kiyólla, tuáñttí zati bonibólla kiyólla, tuáñttí zati bonibólla daháibólla kiyólla, tuáñttí merir gór banibólla kiyólla, tuáñttí Arkanor zobin kiyólla lager? Hoó sai, more honíkka hoó sai. Eé? Kiyólla lager? Tui hon manúic, tui hon koum, tui hon furari, tui hon kutta. Sai hoi faribá né Arkanor zobinor mazé átiyar no deriyar de koum uggúa tái faribá de yián? Arkanor zobinor mazé átiyar no deriyar de koum uggúa tái faribá de híndilla uggúa koum asé né? Híndilla zikir ekkán gorí faribá né honíkka? Hétolla na Mogé fun marer tuáñrare. Hétolla na Mogé fun marer. Hétolla na Mogé suder. Hétolla na Mogé zak zak tuáñrar uore. Hé? 70 percent, 80 percent añárar Busidongor musolman. Munafek goríba, Mog loi maramari diba. Hé? Mog loi tabbe goríba. Yá bade añárar Mongdur mazé zasé zobin eri di zaiba goi, Mog loi maramari diba, tabbe goríba. Hé? Zo na. Zo na Mogor, Mog hínoré duñraibólla, nizor zobin buli hoó, nizor meri buli hoó. Zo na Busidongor bútore zasé, Mog hínoré duñraibólla. Tuáñrar átiyar dóinna, cíkainna, beggín asé. Hé? Mottú dor lage, mi átiyar no dóri. Tuáñttú góró nái ri, tuáñr maa boinó nái, tuáñr zobinó nái. Tui fun maro ére, tui mossa na ére. Sudiggi sudur kutta sudani nosol ókkol. Hé? Bangladecor mazé zasé BNPr bútor, tar bade, Awami Lig, giyar bútor, Jamaat Islamor, híin logóttu tanatani diyé maincé. Híin logóttu tanatani dedde. Endilla tanatani, ebba hoóre siyasot, midiya wala ókkole, fol siyasot gorór fangori adde, siyasot zana fangori adde, sunza gori zasé. Bout kisimor mamela. Ki taluk añárar loi? Ki seng? BNP yó Jamaat Islam, Jamaat Islam ó BNP. Ín buzí no faró né ki tuáñra? Ín zani no faró né ki? Hé? Híin loi kiyólla añárattú tanatani gorá foré? Hoi faró né tuáñra, ín zano né? Hé? Policy zano né? Governmentor hókumotor? Hé? Zindigi bór mani liyó, BNPr átottí adde, Jamaat Islamor átottí Bangladec honímike zaito no dibó ar. Awami Ligor átor mazé zaito no dibó. Yián zindigi bór mani liyó. Fót zaito no óibo. E Awami Lige kenkua goille goríbo de, kenkua híinoré sáf goríbo. Yián mani liyó. Buijjó né? Yián zindigilla mani liyó. Buijjó né? Añáttu óde BNP zitibolla Allattí mago, óde Jamaat Islamibolla Allattí mago, kiyólla? Hé? Tuáñttú kiyólla Allattí maga foré engori Jamaat Islam dikibolla, tade zitibolla, tade BNP zitibolla. Toi tuñí ki goríba de zitile? Tuáñre ki goríbo de? Hé? Lar fútala zena gorí ókkol, zena kur ókkol, sur ókkol, dait ókkol. 10-15 lak kom zasé gorí kemor bútore zai adde zasé. Zobinolla merilla zodi ki ki safor dóile, tuáñra dóilla kom, furari kom, fosa kom, zaura kom, laura kom, serola lagaito na zobinor mazé. Firi átiyar mili dere, firi ham sikar dere, firi zasé. Ziyán doulot di kini no fade, híndilla ekkán zasé, zagar mazé zasé. Átiyar maribolla zasé, sikai fare dóile, tuñí no zor dóile. Céc goríbolla né tuáñrare. Fún dibolla né tuáñrar dóil kom. Hé? Ere Ruáingga zasé, bandore giya fai fani, Begom Khaleda Ziyar fai, Taher, Tarik Husen ne tana ki nam? E Ruáinggar ekkán gori nam dóijje. Yían loi adde bandore gú fai fani ekkuare, Ruáinggalla buli, ura duñrer. E Ruáinggar hásilot kiyólla endilla hoi no farim mui. E surotor mamela diya. Ende midiyar mazé tuli, falana tuli, ikka tuli, un tuli, aijjó government hore, te hore, manúic hore, in hore, hono suico no buze, kessú no buze. Hon fatitte hon fati zite, ino hoi no fare. Ruáinggar matá gila hodún asé, beci buzóinna, Ruáinggar midiya banai, zasé. Híte government bono no bono, híte Ruáinggar nam dóri ekkán hotá hoi, híte zimma asé, hítar decót mazé zasé, Ruáingga ókkol zasé giyé, hár Bangladecót MP ókkolotte hoibar zimma asé hín. Accá, ene. Yíanoré loi baade goré president boinno mangori Begom Khaleda Ziar fuaye hoóde endilla hoiyé, añáráre bóle te zitile bóle de hók loiyá de añáráre foóñsai dibo bóle endilla bóle midiyat tuli. Allar fútolar fet fuzari ókkol. Allar fútolar fet fuzari ókkol. Eé? Allar fútolar fet fuzari ókkol. YouTuber mazé zasé, sain gorí gorí, sain gorí gorí manúic ókkolor zasé. Ehón mazé golai golai zasé, foicá ókkol hamor. Ere zasé like goillé mottor, comment goillé mottor, inti zasé, foicá ókkol zasé, hodún diya foré de yían zasé tará diya de zasé tuáñrar ehón mazé goler, hinti foicá hamor, Rohingya ókkolor zasé, ikká de ikká, fañs gueror mazé goillé wangori zappuror kiyá? Fañs gueror mazé goillé wangori kiyá zappuror, social media mazé. Tuáñrar dóilla bekuf Rohingya, tuáñrar dóilla zasé, bekuf matá ola, tuáñrar dóilla zasé, bicí tuáñra zasé siyasotdar matá ola buli mone goijjó né? Eé, social media mazé. Ki gorí farodde tuáñra? Ki ódde tuáñrar hotár zoriya? Eé, kiyór media salodde tuáñra? Morekká gorí hosái. Eé, hon zinis sánotte faida gorí farodde morekká gorí hosái. Ó, koumoré hóbor foóñsodde niki tarik gorí aní, adde ikkátte ikkátte aní, tuáñrare hoóir, añára iín bicí mehénnot gorí anír, añárare bicí hóbor battára der, añáratte hoó forer, iín tuáñra fúni loiyó, manon no manon tuáñra, héen hoói hoói zasé, Rohingya koum hodúgguare zasé, zobinor merir azadir honó ekkán hákikot nái. Hotá hodún galottí monzakká hoói zargói, zonor baade zasé, hé surotor mazé Rohingya ókkole ende like gorér, eén gorér, uin gorér, ar ki ham asé erar? Morekká gorí hosái. Morekká gorí hoó na tuáñra. Honnár mazé ekkán zinis asé, komentor mazé zai lekí faror. Honnár mazé lekí dahái faror. Honnár zuab di faror. Galot hotá asé, ende fek fek gorí gorí ende midiyar mazé beggíne zasé tuli aní adde zasé, ende hotá hodún hoór. Híin niki tuáñrar ham? Híin niki Rohingyar ham goródde? Eé? Begom Khaleda Ziar fuaye hotá hoiyé ri. Eé? Duwá tinnúa MP fati tíaiyé búrot mazé. Hon fati zite, hon fati zite hoó zani. Eé? Begom Khaleda Ziar fuaye zasé Rohingyar nam dóijje mottor yíanore. Osóde zodi no zite ói tákile, ar uggúa fati uçí aiyé de óile. Keén óibo maa bola? Eé? Híinoré buzó né? Híinoré zano né? Funottú les neille to, nosol hóraf to. Buzó né, zobinor adde merir zatir honó nosol nái to. Ótun hon dece honnán ekkán ki hoiyé, yíanoré tuli ande midiyar mazé holla tolla tuli, ekbare zasé, horé highlight gorí, ekkuare zasé, engineer gorí, asmanottí, sanor mazé uittó fán gorí, adde gorí dahá. Eé, alar fútala, alar fútala ókkole kiyá goré social midiyat? Tái no fare, mane YouTube mazé asé, TikTok mazé asé, Facebookot. Eé? Óre ki hotá hoiyé ri Rohingyar. Házaro bar hoó foribó tái hítarattí. Házaro hoó foribó hítarattí. Híinoré añárattú tuli añárattú nasa foribó niki? Añárattú tolok tolok gorá foribó niki? Eé? Tuáñr president óiye de né? Tuáñlla rajniti goríbo de né? Tuáñlla bút goríbo de né? Tuáñr koum óiye de né? Tuáñttú córom nái? Eé? Híte manúic fargara di fare niki endilla? President bonilé manúic fargara di fare niki buzá foribó to. Duniya ekkán baza asé, duniyar ekkán kanun asé. Eé? Tattú ekkán rasta tuwa forer, Tarik. Tana ki nam? Begom Khaleda Ziar fua, Tarik Rahman né naki ki nam ekkán asé ya? Há? Tattú ekkán dila siyasi tungora forer to, political tungora forer to, Rohingyar nam loi. Há? Endilla Jamaat Islamot hoiyé to hotá endilla hi. Honta hondilla manúic lei báiyain. Ere Rohingyar media hodún banaiye banai. YouTube or mazé ki goré hoi faro né? Like faibolla no bana. YouTube or mazé suni za gorí ítara uggúa lokok bana. Lokok bana ítara íba comment or mazé add goré. Add goille mottor mottí zodi add ówa fore de ói tákile foicá diya foribo. Foicá dile mottor engori kut goille mottor foicá íba hér foóñsi zagói. Ar tone hindilla gorí YouTuber ókkole, ya hindilla gorí YouTuber company ókkole. Ar tone hindilla zodi 400-500, 1000, 2000 manúic zodi Híndilla YouTube bar mazé saádde manúic híndilla zodi giya goródde óile, kut goríyodde, comment mazé add goródde óile, hámaka foicá diya foré. Hín alok gorí comment gorí fare. Ato ene, hín goródde ar kessú nái. Hon zobin nánotte, hon nánotte hóbor loi farodde, morká gorí hosái hon hóbor loi. Hon zaga gánotte, hon nán asóle report loi farodde tuáñra. Social media mazé galuwai no goijjó no. Social media mazé galuwai adde bokwas no goijjó. Kiyal goijjó. Añáre hóbor iín diyé dé, añár hóbor iín faidde, añáre attíza zanaiyé dé, añáre attíza hoódde, attíza indila dé, undila dé. Fundu ókkolótti fundu hotá hoótta foré. Nosol hóraf ókkolótti nosol hotá hoótta foré. Social media mazé aái, feçe wanor dul gorí adde, hók hotá hoiyé wan gorí adde, kuar zasé, manúic ínoré nindoriyar mazé dubai de féle. Honó kessú hákikot nái. Daáre hók hotá hoiyé wan. Keéngorí highlight gorí hoó saiyó na hotáre. Hé? Córom nái, háiya nái, forda nái, háram. Kuttaye bana dane indila YouTuber ókkol. Kuttaye, kuttaye. Media wala beggúnore homot de mui. Fesalor ham koros gorí no zano, has habar gorí no zano, fesalor salo na. Ato ene. Honó ekkán zinis faile mottor de media mazé tuli en gorí, undila gorí, en dere, un dere, hengela goró. Hé? Guru suda maincór buzziyan. Ekkuare Bangladecór army héng hoiyé dé, Bangladecór BTR e tíai fotú mazé Rohingya Salvation Army re, jongibadi mataiyé dé, hóraf party mataiyé dé, héng hoi Rohingya Salvation Armyr manúic ezzon zasé, giya salai adde zasé, giya salai adde dóijje buli hoódde, híyanor mazé mui ze hotá hoiyóm video mazé, gura Bangladec agura tottarár hoi faro no onora. Hé ekkánor mazé video híyanor mazé ze hotá gín hoiyóm, hí Bengal Khaleda Ziar fua óite, MP óite, Bangladecór zete dóilla MP asé, Jamaat Islam óite, beggúne fúinne. Bangladecór koume hodún raidde asé na, sóna. Hotá video híyanor mazé mui hoóinde híyanot. Buijjó né? Ekkuare Bangladecólla, tarár koumolla ekkuare rasta guarantee. Buijjó né? Rasta guarantee. Hátti cet asé. Hátti cet asé. Hátti mu asó. Hátti suk asó. Hátti demak asé. Héngori hotá hoibálla himmot asé né? Añí ói de añí media banaiyí, Allah hoitará, héng hoibi ya. Añí media banaiyí de Allah hoitará, ibá héng hoibo. Sudur fundu ókkol. Ekkuare media híbar mazé goli adde, militaryr gaa uore adde, fulicor gaa uore. Mane, ze hotá gín hoiyóm. Ze hotá gín hoiyóm, hotá hín ekkuare gura Bangladec, tottorar gura Bangladec te fúinne. Clear ebbe. Ekkuare halas. Buijjó né? Ekkuare hótom. Ekkuare hótom. Ekkuare clear. Hoó na, indila, indila. Ekkuare uzu ói giyé duniyait. Ekkuare uzu. Hoi faro no onora? Hé? Hátti cet asé, hátti himmot asé. Hé, hálar futala ókkol, natonza maincór fuziyan ókkol, tuáñra natonza gune, tuáñra sóic gune, tuáñrar kiyal hóraf gune, duk fodde. Himmot de honigattí nái. Hé? Himmot de honigattí nái. Añí hoi no fari de, hé, media bout din hoiya mediattí. Añí hoi no fari, tuáñra fúnileyó de, tuáñra zanileyó, tuáñra hoi faro de. Allar futala ókkol. Mediar mazé hotá hoinna ókkol, technology media duniyar mazé. Open hotá hona. Hé? Gura Bangladecor military zettót mica hotá hoiye. Hínoré zuab doinna honikke nái. Hé? Honnor mazé ekká Rohingyar hotá hoiye ne, yiánoré tuli adde social mediar mazé folor dol gore. Guru mucur dol gore, allar futala ókkol. Tuáñrar bafor dina dec niki yián? Hé? Allah zane, hotókkal duk fa foré tuáñrattí. Tuáñrar nosol gune, tuáñrar kiyal gune, tuáñrar hásilot gune, hotókkal duk fa foré, Allah zane. Duniyar mazé, Filistinor mazé, hodún koum mari feler. Nac gorí feler, gel dahali aiyó, foru aiyó. Hé, mara marer. Munafek boni giyé goi duniyar musolman beggín. Buijjó né? Rohingyar media saladde bóle. Cet elóm asé de tuáñrattí, cet buzó de né tuáñra? Cán midiya salodde. Ekkuare Bangladecor midiya armiye ze hotá gín hoiye, zindigi bór hoibo na ar. Ekkuare dui diyon de. Ekkuare uzu ói giyé de rok. Há? Begom Khaleda Ziar fua Tarik Husene, Tarik Rahmane, Tarik gorí asé de no Rohingyar. Midiya hínor hotá fúni ekkuare Rohingya na